People, I greet una according to your time and depend on where you dey watch me from. My people, this one na Broadcast TV where we dey bring all the latest gist and entertainment. Today matter, we don carry Mr. Ibu wife wey dem dey call John Okafor. Him wife don come outside, don come talk say why e be say Nollywood people go dey accuse dem, go dey talk say yes, say dem dey assist dem for hospital, say dem dey assist the husband, because the other time, the Very Black Man talk about this issue, say Nollywood industry, say e dey disappointed. So the Nollywood people, they come again, they come dey talk, they come dey talk to the Very Black Man, say why e go talk that one, say they themselves, they dey try their own. So Mr. Ibu wife don come clear the air, don come talk now, say nobody wey e be say they render assistance, say make dem no come dey talk for public, say they dey render assistance. My people, abeg make una watch this video because I dey come back. I am not happy at all. I am not happy at all. Look at the situation of things now. Look at my husband is lying down on the sick bed. And these people, AGN, came here to come and be talking what they did not do. How can they come online and be saying that they are supporting my husband since from beginning? Why would they come now to say they are supporting him when they are not, they have not done anything? I can't see them. I myself, I contacted Emeka Rollers. I sent him a message which he read and did not reply it. The message is still there. I called him, he did not answer my call. I sent him a message, he read it and did not reply me. So why now? Why would they come now to come and be blabbing, to come and be talking what they did not say, what they did not do? What kind of a thing is this? I am not happy. I've been suffering since, been in the hospital for long, taking care of my husband, and now they are coming now to come and be talking what they did not do. It was saying what they did not do. This is totally unfair. It's not good. My fellow Nigerians, please, you people should look into this. It's unfair. It's unfair. This man is lying lifelessly in this ICU now. He's still there, and she came there. I was surprised to see that, to see her today. Since my husband has been in the hospital, I have not seen any of them. You understand? It was the other day that Emeka and Victor Swagu, yeah, yesterday they came to see my husband, and today Kate Henshaw came. I thought that maybe she came for good. I don't know that she have come here to come and rubbish my husband's name. And you know, this is unfair. It's unfair. I am not happy. My fellow Nigerians, please, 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 please look into this thing. It's My people, hey, we don hear from the horse's mouth. Like this now, the woman don burst out. E don talk say e never see any help. Say make dem no dey come dey talk say dem don help dem, because she no see any help. And una know say definitely if e be say yes, say dem help, at the end of the day, the woman no go come outside come talk say dem no help, because the woman say she dey vex. Anybody wey e dey in that condition must surely vex. So my people, abeg, if today na your first time wey you dey come across my video, wetin you dey wait for? This one na Broadcast TV, wey e be say we dey bring the latest entertainment, the latest gist, anything wey e be say e dey come out for the social media angle, we dey bring all of them to your doorstep. Abeg, my people, as you watch this video, don't forget to put your comment at the comment section below. What do you think concerning this video? Abeg, put your comment at the comment section below. My people, I will see you on my next video. Don't forget to share this video. Don't forget to like this video. I will see you on my next video. Bye-bye.